Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok o video ni thumbnail tei content nugwi no sai mankha na ang tini tamo topic no twi nai norokno sanani thangwi tong. Au, khapang takhuk tei bukhuk song, norok sai manna superstar mwsanai rokni future de tong eba khe ba thinang de tong. Tamo wngno superstar mwsanai rok thinango. Abono ang tini swbai sukrubwi sai khna rwnai norokno. Norok puilani siming paitha jora o video no choyawi nai tongdi. Khapangni takhuk tei bukhuk song, Tripura hasteo kwbang kokno mela wngthani jagao superstar, orchestra eba khe ba Jandi Munda wngmani norok nugwi tongo na. Chwng tini o kaitham topic no twi nai salaiyan thangwi tongo khapang takhuk tei bukhuk song. Ang puila sanani thangnai superstar mwsanai rokno twiwi. Superstar mwsanai rokni future de tong. Tamo wngno thinango superstar mwsanai rok. Khapangni takhuk tei bukhuk song, o topic no twi nai ang norokno samani baksa baksa ano chaya bo uansuknai. Phiyaba ang norokno tabuk sai rwnai o video no swnammani wngkha ang kebono chaya hwnmani ya, kebono chaya uansukmani ya. O video wngkha kaisa informative tei borok rokno sisa rwmung ni bagwi se ang norokno o video no swnamwi phunugwi tongo. Baksa baksa uansukgwna o superstar mwsamani tamo chaya wngkha ba, bo kisaswk rang ajina bagwino superstar mwsakhana. Au, bo kisaswk rang ajina bagwino superstar mwsakhana. Phiyaba o kisaswk rangni bagwi nini tamo kwmawi tong, abo nwng uansugwi da nai. Kwmawi tongo nini jora, kwmawi tongo nini thinang, kwmai tongo nini ma babuni imang. Aborokno nwng uansugwi de nai. Chwng superstar mwsamani bisingtwi horsao rang bwswk ajiwi man, 1-2 hajar. Abo bai nini thinang de chawi thangno, abo bai nwng thinang de swnamwi mano, abo bai nini ma babuni imang supungwi de mano. O superstar mwsawi nwng bwswk bisi jora, nwng o superstar mwsawi nwng bwswk umor jora chawi thangmano eba khe ba rang ajiwi thangmano. Highestly nini 30 bosor, 35 bosor jora nwng mwsawi chawi thangwi mano. Phiyaba aboni yagulo nwng tamo khainai, bahai khe chanai, bahai khe tongnai, abono nwng uansugwi de nai. Kubun hasteni hai khe chwng actor, actress eba khe ba superstar mwsawi chini thinangno chwng swnamwi mano, eba khe ba chini thinango chwng chawi thangwi mano hwnwi nai chwng uansukthai kwrwi. Karon hwnkhe Tripura hasteo amo hai film industry rok kwrwi, je jaga chwng chini thinangno swnamwi manai eba khe ba chini thinangno chwng secure khaiwi manai. Bollywood industry bo ya, Tollywood industry bo ya, chini abo chikonsa kaisa camera twi no chwng mwsalai tongo, camera twi no actor actress wnglai tongo. Phiyaba a jaga chini kunu thinang kwrwi, kunu future kwrwi. Je jaga chwng thinang si swnamwi maya, je jaga chini future si kwrwi, a jaga chwng tangwi yapri sanai. Je jaga chini future chao, future swnamwi mano, a jaga se yapri sena nango. Phiyaba abo hai jaga kuluk laijak tabok chini Tripura hasteo Tiprasarok. Tamo wngno borokni thinang, tamo wngno borokni future. Baksa baksa o superstar mwsathani eba khe ba mela nailaithani, orchestra nailaithani kwbangma chwrairokbo swrwngo borokno twi nai. Kwbangma chwrairokbo a jaga thangwi tongthoklaio, nwnglaio, chalaio, eba khe ba kephek manwi chalaiwi bulailaio. No kaisa kainwi mela rogo nugwibo mankhana chwrairok bahai khe bulai tonglai, bahai khe rape khaijagwi tongbai, bahai khe thwilai tonglai, norok nugwi mankhana. Tamo wngwi abo hai wng? Karon hwnkhe obo hai mela khailaimani bagwino hor kuthuk kuthuk, hor hopung ailaiwi nai tonglaimani, hor hopung ailaiwi nai chalaimani, nwnglaimani, aboni bagwino chini Tiprasarok teibo kulugo. Chwng omo hai se yapri sena nangnai, je jaga chini kung bararok kung chungnai tei buini dopharok bai sinijaknai tei abo hai samung se tangna nangnai. Chwng kisisa rangni bagwino obo hai yapri sewi tongkha khe, o yapri semanno tabukno mwthakna nangnai. Nainaidi mela rogo bo omo hai kwbangma jwngjalrok, bulaimanirok, chwrairok bahai wnglai tonglai. Nainaidi obo hai mela wngthani o bahai khe jua khela thwnglai, bahai khe jandi munda thwnglai, abo bo nainaidi. Je jaga jandi munda a jagano bihik bwsano mai chariya karwino rang puisa twlangwi nai, nokni je man soklai twlangwi nai, jua thwnglai tongo, jandi munda thwnglai tongo. Abo hai bo mela o no wngo. Hai khe o mela no se chwng puila no uansugwi narwkna nango eba khe bo khaiya nango. Chwng besibak no mela khaikha hwnkhe chwng salni bisingo no khaina nangnai eba khe ba khai tong khe chanai. Tangwi hwnkhe hor kuthuk sathuk chwrairok belai no tongthogo eba khe ba lai thango, je jaga borokni langma bo chowi thango eba khe ba borokni langma bo nosto wngwi thango, borokni life kulugwi thango. Abagwi chwng mela khai phano chini kisaswk rang ajina hinwi chwng abo hai program rok khai tong phano chwng besibak no hopung ayawi nai horni 9ta eba khe ba 10ta jora no toni khe belai no chanai. Mela o sudu superstar siming wngya, jandi munda bo wngwi tongo, chwrairok bo nosto wngwi tongo, aro chwla sikla bwrwi sikli aborok siming phaiya, aro ma pha hwnjaknai rok bo phaio, okra sakra rok bo phaio, umor chakra rok bo phaio, chwrai khonai rok bo phaio. A chwrai rok nugwi nai tamo swrwngnai? Borok bo uansukgo na, ang bo kotor wngkha hwnkhe abo hai khe mwsa khamung, abo hai khe tongthok khamung, borokbo thinango wngnai norokno swrwngwino. Abagwi khapang takhuk tei bukhuk song, chwng puilano uansukna nangnai o superstar mwsathani eba khe ba orchestra mela khailaithani chini bwswk chayawi tong, bwswk chayawi tong, abono se chwng puila uansukna nangnai. Haikhe sal kisa swkang norok chini takhuk Parmeshwar Reang bo thwimani nugwi no mankhana. Bobo obo hai kaisa mela o no patimung patiwi nai thwinani nangkha. Haikhe o mela ni bisingtwi chini borok se kwmawi tongo, chini borok se kulugwi tongo hwnkhe abo hai mela rokno daitino mwthakha hwnkhe chanai. Haikhe khapang takhuk tei bukhuk song norokno ang bisi sana thangliya, tangwi hwnkhe norok belaino ano hamya uansuknaikha. Ang obo hai kok samarok norok khao twi tongkha khe ano chaya tongkhe nakardi. Tangwi khe o video hwnkhe norokno just informative eba khe ba kaisa sisa rwmungni bagwi se swnamjago. Haikhe norok o video no chajakkha hwnkhe like and share and tei subscribe khainadi, channel no subscribe khainai kho hwnkhe.